Tenemos la conexión de 3 subwoofers de 10 pulgadas conectados a un estéreo de casa, conectados a un amplificador de 30 amperios. Aquí está el control remoto conectado al positivo, el cable negativo conectado a las bocinas, y están conectadas. Se puede conectar esto a un ventilador de computadora o a un CPU, pero si tú no quieres gastar tanto y lo que quieres hacer es algo sencillo, puedes usarlo, pero no me gusta todo ese alambre y todo. Es muy complicado en el sistema de que puedes, ¿me entiendes? Un cortocircuito o algo así. Entonces, si tienes un poco de dinero, puedes conseguir este transformador, y este es de 30 amperios. Entonces esto lo que hace es que lo enciendes y listo, lo conectas y está conectado aquí al positivo y al negativo, y esto mantiene las 30 amperios continuos, y eso es lo que necesita este MTX, el amplificador. De esa es la conexión. Este estéreo tiene una salida de subwoofer que va conectado a esto, y esa fue la salida que tengo aquí atrás, que fue conectada, ese cable que está ahí a la par del rojo y el blanco, y fue conectado aquí atrás. A ver si se puede ver ahí atrás de esto. Y es un sistema que, pues, si tú quieres tener bastante bajo en la casa y asustar a los vecinos, eso es lo que puedes hacer. Una vez más, estos son 3 bocinas, 3 subwoofers de 10 pulgadas cada uno, conectados al amplificador y a un transformador de electricidad conectados a la electricidad de casa. Espero que les guste. Bye.